ورحمة الله وبركاته. Мел хьалха хьадаьхкинчу ваххойш ду. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا أنت، سبحانك مفرج الهم وساتر الذنب، مقيم العثرات ومجيب الدعوات، إليك المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، القائل: ادع إلى ربك الذي إن مسك ضر فدعوته كشف عنك، والذي إن ضللت وأحل بأرض فقر فدعوته رد عليك، والذي إن أصابتك فدعوته أنبت لك، صلى الله عليه وعلى سائر الأنبياء ورسله جميعا، ورضي الله عمن اهتدى بهداهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Далла хастам бу. Далла хастам бу. И Дела ву иза, غافر الذنب. Цхьана адамо къа дичи, оцу къана адамо шена Деле гечдар дехча, оцу къина гечдеш волу Дела ву иза. وقابل التوب. Цхьана адамо къинош а дина, ша динчу къинош дохко а ваьлла, юха Деле оцу адамо шена гечдар дехчи, тоба а дина, и адам Деле дирзичи, оцу адаман тоба къобалдеш волу Дела ву иза. شديد العقاب, шен Ӏазап чӀогӀа долуш ву иза, адамо къинош а дина, Ӏеса а лелла, адам тоба а ца деш, Далла, Деле шена гечдар а ца доьхуш, и дуьнен чуьра дӀадаьлчи, оцу адамана Ӏазап далар чӀогӀа долуш ву иза. Нуьцкъаллин Да ву и Дела. И Дела воцург кхин Дела вац, и Дела шеца там боцчу хӀуманах цӀена боху и. Иштта Дела ву иза сингаттам, гӀайгӀий дӀайоккхуш хилла волу. Къинош, адамо деш долу къинош, уьш хьулдеш хилла волу. Адамо къинош до, нахана ган а гуш къинош до адамо, нахана ган а ца гуш къинош до адамо. Нахана гуш дина долу къинош, оцунна адамо Деле гечдар деха дезаш ду. Уьш оцу къиношна Деле гечдар деш, Дала гечдеш ду. Нахана ца гуш деш долу къинош, Дала и хьин къинош хьулдеш ду цуьнан. И дохко ваьлла, хьулдеш ду цуьнан, и къинош Дала хьулдо цуьнан, гечдо цунна оцу къиношна. Дехарна шега дехча, шега доьхуш долчунна жоп луш хилла волу Дела ву иза. Оцу Деле вай доьрза меттиг ю къематдийнахь. Вай тоьшалла до Дела цхьаъ хиларна. Дела цхьаъ ву. Шеца накъост воцуш Дела ву иза. Вай тоьшалла до Мухьаммад-пайхамар Делан лай иза хиларца а, Делан элча хиларца а. Делан салам хуьлда цунна. Иштта Мухьаммад-пайхамар ву иза ша аьлла хилла волу: «ادع إلى ربك», хьайн Деле дехахь, боху Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «ادع إلى ربك الذي إن مسك ضر فدعوته كشف عنك». Иштта Дела ву иза. Хьох цхьа зе хьакхаделча, оцу Деле ахь дехча, сох хьакхаделла долу зе, сох хьакхаелла хилла йолу хало дӀаяккхахьа аьлла, ахь Деле дехчи, كشف عنك, хьох хьакхаделла долу зе, хало дӀайоккхуш волу Дела ву иза. Оцу Деле дехахь, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта Дела ву иза: «والذي إن أضللت وأحللت بأرض قفر فدعوته رد عليك، والذي إذا أصابتك سنة فدعوته أنبت لك». Иштта Дела ву иза, хьо галваьлчи, хьо цхьана хӀуманах тиллича, ай, Дела, со тилла хӀуманах нисвехьа со, галваьллачу хӀуманах, тӀаккха галвалар дӀадаккхахьа сан аьлла, ахь Деле дехчи, хьо дӀанисвеш хилла волу Дела ву иза аьлла. Пайхамар ву иза, Делан салам хуьлда цунна, Делан салам маршалла оцу пайхамарна хуьлда. Таханлера вай хьехам доӀа дар дуй, доӀа дар. ДоӀа дар дозалла, доӀа дар масалш а, пайхамарша дина долу доӀанаш а, доӀа муха дан деза, иза тахана хьехам оцу доӀа дарх лаьцна хир бу. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي, хьоьга хаттахь сан лайш. Къуръан пайхамарна тӀедоьссина ду, Делан салам-маршалла хуьлда. Къуръан пайхамарна тӀедоьссина хиларе терра, къамел Дала, Къуръан Делан къамел ду, къамел Дала пайхамаре деш ду, Делан салам-маршалла хуьлда. Вай пайхамар. ТӀаккха хӀокху аято боху: وإذا سألك عبادي, сан лайш хьоьга хаттахь, عني, сох лаьцна. Сан лайш хьоьга сох лаьцна хаттахь, Дала боху, шех лаьцна хаттахь. Дела муха ву, мичахь ву и Дела? Аьлла, хаттахь шех лаьцна, шех. فإني قريب أجيب دعوة الداع. Со герга ву аьллахь оцу нахе. Оцу сан лайшка аьллахь, со герга ву. ДоӀина жоп луш ву со, сайга доьхуш долчунна жоп луш ву со. Дела къарибун боху, Делан цӀершлахь цхьа цӀе ю иза. Иза къарибун бохуш дерг, Дела ша герга ву боху ду. Герга ву массо а хӀуманна, шен лайшна массо а хӀуманна герга ву иза. أجيب دعوة الداع, сайга доьхуш волчунна доӀина жоп луш ву со. إذا دعان, оцу сан лайс соьга дехахь, цуьнан дехарна жоп луш ву со. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي боху, оцу шен лайша шена жоп лойла. ХӀара فليستجيبوا Ӏаьрбийн маттахь омра, дуьхьал долчу адамийн омра деш, дӀа дешнаш ду, дуьхьал доцуш, шайшта дӀа долчу адамийн омра деш. Ахь жоп лолахь аьлчи, и дац, хӀунда аьлча хӀара къамел Дала пайхамаре деш ду, Делан салам хуьлда цунна. فليستجيبوا لي, суна оцу сан лайша жоп лойла аьлла, Дала омра деш ду оцу шен лайша. Омра деш ду Дала шена ша доьхуш долчу хӀуманна жоп лойла. وليؤمنوا بي, соьга иман а дуьллийла цара. ХӀунда аьлча пайхамаре къамел деш ду, шен лайша шега иман а дуьллийла, тӀаккха ша доьхуш долчунна оцу шен лайша шена жоп а лойла. Вайга бохуш ду Дала, ас шуьга доьхуш долчу хӀуманна ас шена жоп ло боху Дала вайга. ТӀаккха вайга боху Дала шега иман а дуьллийла. Нагахь санна оцу шен лайша шена жоп лахь, шега иман а диллахь оцу шен лайша, и шен лайш декъала хир бу, уьш дӀанисдур бу. ТӀаккха Дала адамийн доьхуш хӀун ду, адамера лууш хӀун ду Далла? Далла адамера хӀун хьашт ду? ХӀумма хьашт дац Далла адамера. Адамера Далла лууш дерг адамо Далла Ӏибадат дер ду. И Ӏибадат шайн догӀмийн, шайн син дуьхьа деш ду оцу адамо Далла. ХӀунда аьлча Дала Ша адам, жин Шена Ӏибадат дархьама бен кхоьллина дац. Дала вай кхуллушехь кхоьллина ду, Шена Ӏибадат дан кхоьллина ду Дала вай. Вай Дала, вай синош Дала кхуллушехь, вай Дела цхьаъ веш кхоьллина а ду вай синош, дуьнен чу довлий Дела цхьаъ веш хилла ду. Синош Дала дуьнен чу дахале Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь, и синош Шена дуьхьал далийна, Дала хаьттина: «ألست بربكم؟ Со шун Дела вуй?» аьлла. Синош Далла жоп делла ду: «Хьо тхан Дела ву», аьлла, вай дуьнен чу довлий Далла жоп делла ду. Далла. Дела цхьаъ вина ду. Цундела Далла вайгара лууш дерг хӀун ду аьлча, Дала вайга доьхуш дерг хӀун ду аьлча, Далла Ӏибадат дар ду. Далла Ӏибадат дар хӀун ду? Вайна хаьа кху Далла Ӏибадат дар. Ламаз дар ду, марха кхабар ду, хьаьжцӀа вахар ду, закат даккхар ду. Иза Далла Ӏибадат дар ду, дан дезаш. Дала хьарам дина долчу хӀуманах ларвалар ду. Иза ларвала везаш ду. Далла Ӏибадат даррий, Дала хьарам дина долчу хӀуманах ларваларрий цхьабосса хила дезаш ду. Цхьабосса хилар Ӏеламнаха боху, олхазар ши тӀам санна хила дезаш ду. Далла Ӏибадат дар цхьа тӀам болуш, Дала ма де аьлла долу хӀума дитар важа шолгӀа тӀам болуш. Ма де аьлла долу хӀума къаьркъа малар, зина дар, нехан хӀума хьадар, цӀий Ӏанадар. Иза Далла ца дезаш, Дала ма де аьлла долу хӀума ду. Оцу ма де аьлла долчу хӀуманах а ларвала везаш ву, де аьлла долу хӀума даре терра. Иштта ша ларвелла ца Ӏаш, ша Ӏаш волчу меттехьа, ша волчу меттехьа, шен дегӀ, шен доьзал, шен лулахь дӀанисвала везаш ву бусалба стаг. Шен дегӀ нисдан дезаш ву бусалба стаг. Шен доьзал нисбан безаш ву бусалба стаг. Шайн догӀмаш а, шайн доьзал а жоьжахати чу бахарх ларбелаш бохуш, Дала омра деш ду бусалба нахе. Шайн догӀмаш, шайн доьзал жоьжахати чу бахарх ларбелаш. Къуръан чохь аят догӀу: «عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Шуна шайн догӀмаш нисдар тӀехь ду, тиллачу наха шуна зе дийр дац шуна, шу шаьш нисделла делахь, аьлла Къуръан аят ду. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, и Къуръан аят деш. Оцу Къуръан аят маьӀна шуна муха хета? ХӀора ша нисвелла, шен дегӀ нисдинчул тӀаьхьа, и стаг тиллачу нахана юкъахь Ӏаш велахь, оцу тиллачу наха и галваккхар вац аьлла дац. ХӀора адам шен дегӀ нисдина хилча волуш вац. И тиллачу нахана, галбевллачу нахана юкъахь и адам Ӏаш делахь а, и адам нисвелла волу стаг и Ӏаш велахь а, оцу тиллачу нахах а цунна зе даларна кхерам бу. Юха Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, масал далийна пайхамар хьадис, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамара аьлла: бусалба нах цхьа хӀордкеман тӀехь дӀабоьлхучу нахе тера бу. ХӀордкеман тӀехь дӀабоьлхуш болу нах, оцу хӀордкеман тӀехь волчу цхьана стага. ХӀордкема. Цуьнан охьа а воьссина, буха охьа а воьссина, нисса хи долчуьнга охьа а воьссина, диг детташ, бухахь хьуг даьтташ. ХӀордкема бухур дарий, оцу хӀордкеман тӀехь болу нах бега хӀаллакьхир барий, хир барий. Иштта харц волу стаг, зуламе волу стаг ала а аьлла, кхета а бина, хьехар а дина, сацо везаш, бусалба нах хьехар дан дезаш, галваьлла волчу стагана: вай ваьш дӀанисдаларх ца довла, вай ваьш дӀанисдинчул тӀаьхьа вай чуьра доьзал дӀанисбан безаш ду вай. Вай чуьра доьзал нисбелла бацахь а, хӀоранна чохь кӀентарий бу, хӀоранна чохь йоӀарий бу. Уьш а цхьанхьа боьлху, церан доттагӀий бу, кӀентарий доттагӀий хуьлу кӀентий, йоӀарий доттагӀий хуьлу йоӀарий. ТӀаккха уьш шайн доттагӀий болчу бахча, нагахь санна, церан доттагӀий ламаз деш бацахь, церан доттагӀий харцахь лелаш уьш белахь, я зина деш белахь, я къаьркъа муьлуш уьш белахь, пхиъ-ялх къаьркъа молуш хилча, царна юкъахь цхьаъ ламаз деш молуш воцуш хилчи, оцу и пхиъ-ялх а нислур вац оцу цхьаьнгге. Оцу пхиъ-ялханна тӀеверза везар ву и цхьаъ. Цундела бусалба нах вовшийн тӀедеӀар, вовшийн гергарло леладар, вовшийн ларбан безаш. ХӀораммо шен чохь а, шен доьзал нисбича, ша нисвелча, шен доьзал нисбича, тӀаккха оцу шен доьзална Ӏамийча, шайн доьзал бусалба динехь цара дӀанис муха бан беза. Тхан дас суна иштта хьехар дира, соьга иштта элира, суна хӀара хӀума ца магийтара, ас сайна ца магийтина долу хӀума шуна а магийтар дац бохуша, и шен доьзал бусалба динехь воспитать бан Ӏамо дезаш ву. Иза а Ӏамо дезаш ду царна. ДӀахецна а ца буьтуш. ДӀахецна биттича, дӀалела уьш, дӀалела уьш, баккхий а хуьлу уьш. Бусалба дин воспитание царна чу ца йиллича, пхеа дийнахь кхузара школе лелаш бу вай доьзал. Шина дийнахь мукъане бусалба воспитание чу йилла еза вай царна. Пхеа дийнахь школе лела уьш, цӀа боккъу уьш, ладогӀуш а дийцича а дуй тӀаккха. Хан ца хуьлу церан пхеа дийнахь, шина дийнахь хан хуьлу. Оцу шина дийнахь бусалба воспитание чу йилла еза царна. Оцу шина дийнахь бусалба нахана тӀебахар, бусалба нахе хьакхайкхар, бусалба нах бовзийтар, бусалба нах муха Ӏаш бу хаийтар царна. Дала Къуръан чохь боху: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала боху шега деха, ас шега дехахь, أستجب لكم, шуна жоп лур ду ша. Дала ша кхоьллина долчу адамашка бохуш ду, шега аша дехийша, ша лур ду шуна. Нахе аша дехийша, нахе аша дехахь, и нах оьгӀаз гӀур бу шуна, я дала а лур дац цара, я дала хир а дац цара. Аша, шун дала дан а ду шен боху, шега деха а деха, аша шега ца дехча, ша оьгӀаз воьдуш ву шуна. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Шу Дала боху шега деха, ас шега дехахь, шуна жоп лур ду ша. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. И нах, шена Ӏибадат дарх куралла еш хилла болу нах, уьш жоьжахати чу богӀур бу, гӀелбина, сийсазбина а болуш. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. И Дела ша дийна ву хьуна боху, оцу Деле деха ахь цӀенна, оцу Далла дин цӀандина а долуш. الحمد لله رب العالمين. Ша Ӏалам кхоьллина къобалш хилла волчу Далла хастам бу. Деле дехар, бусалба стаг Деле дехар, шен сакхташ гӀулла дехьа, шен сакхташна гечдехьа. Дела реза воцуш долу хӀума шегара ма далийтахь. Дуьнен чохь ийманехь нисвехьа ша, бусалба динехь нисвехьа ша, дуьнен чохь дика дехьа шена. Эхартахь ялсамане лохьа шена, бохуш, Деле деха дезаш ву бусалба стаг. Деле дехар шега дехначунна, ومن دعا ربه فاستجاب له. Деле дехна волчу стаганна Дала жоп луш ду. Бусалба стага Далла хастам беш, шена дина долу дика Дала дина дуй хууш. Дала Къуръан чохь боху: аша Делан ниӀматаш дагардичи, цуьнан чот йина дойр дацара шу. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Делан ниӀматашлахь ниӀмат ду. Уггар хьалха, уггар доккха ниӀмат Дала бусалба стаг, иза бусалба кхолларна Далла хастам бу. Уггар ниӀматашлахь доккха ниӀмат ду иза. Оцу адамана ша Дела цхьаъ ван везаш хилар, оцу адамана хаийтар, ламаз дан дезаш хилар хаийтар, иза бусалба динехь нисвар уггар Делан ниӀматашлахь доккха ниӀмат ду. Цул тӀаьхьа Дала елла хилла йолу могушалла, Дала елла хилла йолу паргӀато, Дала делла хилла долу хьал, уьш а Делан ниӀматаш шу дагардан гӀоьртичи, оцу ниӀматийн чот йийр яцара аша, Дала ша бохуш хилча, оццул дукха ду ша дина хилла долу ниӀматаш. Цундела Далла хастам беш, Дала дина хилла долчу ниӀматашна Далла хастам бина ца Ӏаш, Далла Ӏамал еш. ТӀаккха Далла хастам ца беш, Далла Ӏамал ца еш иза хилчи, иза Дела реза воцуш долу хӀума ду. Бусалба стаг олуш хила веза Далла хастам беш: «الحمد لله على كل حال». Массо а хьелехь Далла хастам бо, муха велахь а, халонехь велахь а, аттонехь велахь а, бусалба стаг Далла хастам беш хила везаш ву. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ма-хиллара, пайхамара хьагайтина ду иза, бусалба стага массо а хьолехь ша волуш Далла хастам беш хила везаш хилар. Бусалба стаг Деле доӀанаш дан дезаш, доӀанаш де боху Дала, Къуръан аяташ, вай хьадешна хилла долу Къуръан аяташ, тайп маьӀ-маьӀна сураташкара аяташ дара уьш, оцу аяташкахь массанхьа шега деха, ша жоп лур ду. Шега ца дехаш, куралла еш болчу нахана царна шен оьгӀазло хир ю. Дийна хилла волчу Деле деха, шайн Деле деха бохуш, Къуръан аяташкахь, дукха аяташкахь догӀуш ду Деле деха дезаш хилар. وقد ثبت في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم. Сахьихь хилла долчу хьадисехь, сецна хьадис ду, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, элира: «إن الله حي كريم، إذا رفع العبد إليه يديه يستحيي أن يردهما». Дела дийна ву, Дела комаьрша ву, шен лай ши куьг хьала а айина, шен лайш шега дехча, оцу Далла эхь хета боху цунна, и юхатоха, цунна цо доьхуш дерг дала ца дала, Далла эхь хета. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بإحدى ثلاث، إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخرها له في الآخرة، وإما أن يصرف عنه من السوء مثله». Пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: цхьа а бусалба стаг вац Деле доьхуш хилла волу. Деле доьхуш, Деле дехар-м цӀена хила дезаш ду. ЦӀена хилар бохург хӀун ду? «ليس فيها إثم», ша Деле доьхучу хенахь къа дина а воцуш, къа деш а воцуш, я шен гергарло, я бусалба нахаца хилла долу гергарло дохийна, и гергарло хадийна а воцуш, къинош деш а воцуш, Деле доьхуш, Деле дехна волу бусалба стагга кхаа хӀуманах цхьа хӀума лур ду цунна Дала. Уггар хьалхарниг: «إما أن يعجل له دعوته», цо доьхуш долу хӀума, цо деха ма-деххара Дала лур ду цунна, кхин хан ца йолуьйтуш, деха ма-диххана. ЦӀа. ШозлагӀа, цо доьхуш долу хӀума эхартахь лур ду цунна, дуьнен чохь ца лахь а. Я цунна тӀебогӀуш хилла болу бохам, хало, иза юхатухур ю цунах Дала. ТӀаккха уьш кхин болх а дика болх бу, цундела бусалба стаге Дала деха боху, шега деха боху, ша лур ду. ТӀаккха Ӏеламнаха боху: «من يكثر قرع الباب يوشك أن يفتح له». Ахь цхьана неӀаре а вахана, цкъа неӀ тоьхча неӀ хьан йоьллуш хуьлу, шозза неӀ тоьхча неӀ хьан йоьллуш хуьлу, хьо тӀаьхьарий ахь неӀ йиттина, йиттина хьо кхин дӀахьург ца хилча неӀ хьан йоьллуш меттигаш хуьлу. Иштта ду боху доӀа дар Деле. Ахь цкъа дичи жоп луш хир ду хьуна, шозза дехча жоп луш хир ду хьуна. Хьо иштта доьхуш, доьхуш, хьо иштта тӀаьхьара ца ваьлчи, хьуна жоп луш хир ду хьуна. Иза цхьана нехан неӀаре вахча неӀ хьан яларе терра ду боху, иза Ӏеламнаха масал далийна цуьнца. Ӏеламнаха боху, цундела Деле шега хало еача, Дала шена жоп даларе сатуьйсуш волчо шегахь паргӀато йолчу хенахь Деле доьхийла цо. ПаргӀат адам долчу хенахь Деле доьхуш, иштта Далла, и пайхамар хьадисца а догӀуш а ду, и Делан салам хуьлда цунна, пайхамара а аьлла, Делан салам хуьлда цунна, хьо паргӀат волчу хенахь хьо Далла вовзийтахь, хало еача хьоьга, хьо Далла вовзар ву хьуна аьлла. Пайхамар хьадисца а догӀуш ду иза, Ӏеламнаха а боху, хьо паргӀат волчу хенахь хьо доьхуш хилахь, хьоьга хало еачи, Дала жоп лур ду хьуна. Ша доьхуш долу хӀума доггах доьхийла, ша доьхуш долу хӀума са а туьйсуш, юха-юха а доьхуш доьхийла бусалба стаг, тӀаккха Дала жоп луш ду. وفي المتفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Муслима а, Бухарис а дийцинчу хьадисехь, متفق عليه олу оцу хьадисехь ду, уггара а цӀена хьадис ду иза. Хьадис бохург а, пайхамар мел аьлларг, Делан салам хуьлда цунна, цӀена ду. Делахь а Ӏеламнаха и хьадисаш, пайхамар аьлла а доцуш, аьлла бохуш, дуккха а хӀуманаш юкъадаьхкина дела, Ӏеламнаха и пайхамарна тӀебуьйцуш болу некъаш а, уьш а теллина. Телличи, массо а агӀора а и некъаш цӀена карийчи, Бухари, Муслим хьадисехь деана долу шинни, оцу шинни жайнашкахь деана долчу хьадисах متفق عليه олу. Оцу Бухари, Муслима барт хилла долу хьадис ду иза олий. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: يستجيب الله لأحدكم ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم أو يستعجل. Дала жоп луш ду шух цхьанний, къинош деш, къа деш доьхуш иза вацахь, я гергарло хадийна и доьхуш вацахь, я ша доьхуш долу хӀума деха ма-диххана шена хӀунда ца ло аьлла сатуьйсуш и вацахь. Деха ма-диххана дала ма дезара Дала шена бохуша, иза а доцуша, дехчахьана Дала жоп луш ду аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар асхьабаша хаьттара: وما الاستعجال يا رسول الله؟ ХӀай Делан элча, الاستعجال бохуш, и сихо яр бохург хӀун ду аьлла хаьттара асхьабаша, Дела реза хуьлда царна. Пайхамар элира тӀаккха, قال: يقول: قد دعوتك يا ربي، قد دعوتك يا ربي، فلا أراك تستجيب لي. ХӀай Дела, ас хьоьга дийхар-кх, хӀай Дела, ас хьоьга дийхар-кх, ахь суна жоп луш ма дац, аьлла, юха ша доьхуш долу хӀума Деле, ша доьхуш долу хӀума кхидӀа деха а ца доьхуш дуьту адамо. Иштта Далла дезаш дац, хьалха хьадисехь ма-аллара, Деле дехна долу хӀума я деха ма-деххана Дала луш ду, я эхартахь луш ду, я дуьнен чохь Дала цунна дуьхьал, цунна тӀедогӀуш долу вон хӀума юхатухуш ду. Оцу Бухари, Муслим хьадисашкахь хилла долчу хьадисашлахь хьадис ду, пайхамар хьадис, Делан салам хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар элира: لا يقل أحدكم: اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارزقني إن شئت، ليعزم مسألته، فإنه يفعل ما يشاء لا مكره له. Шух цхьана адамо ма олийла аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ХӀай Дела, суна гечдехьа хьайна лаахь. Хьайна лаахь гечдехьа суна ма олийла. ХӀай Дела, гечдехьа суна аьлла, оцу тӀехь шена гечдаре са а туьйсуш, чӀагӀвелла а волуш оцу тӀехь олийла: ХӀай Дела, гечдехьа суна, аьлла. اللهم ارزقني إن شئت, хӀай Дела, суна рицкъ лохьа хьайна лаахь ма олийла, бусалба стаг. ХӀай Дела, суна рицкъ лохьа, аьлла, дагах олийла. ليعزم مسألته, ша доьхуш долу хӀума цхьа чӀогӀа хадам бина доьхийла цо. فإنه يفعل ما يشاء لا مكره له. Дала шена луург деш ду, цунна ницкъ беш, цуьнга и дайта цхьа а вац. Дала шена луург деш долу дела, хьайна лаахь гечдехьа суна, хьайна лаахь къинхетам бехьа сох, хьайна лаахь рицкъ лохьа суна бохуша, иштта ма олийла бусалба стаг: ХӀай Дела, суна гечдехьа, хӀай Дела, суна рицкъ лохьа, хӀай Дела, сох къинхетам бехьа, аьлла, хадам бина ша доьхуш долу хӀума иштта доьхийла бусалба стаг. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا أحدكم فلا يقل: اللهم اغفر لي إن شئت، ولكن ليعزم وليعظم الرغبة، فإن الله لا تعاظمه شيء أعطاه. ХӀара изза хьадис ду, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и санна маьӀна долуш хьадис ду. Шух цхьамма Деле доьхучу хенахь цо ма олийла: «ХӀай Дела, суна гечдехьа хьайна лаахь», ма олийла цо. ХӀунда аьлча Дела ша веза ву, ша адаман, адамо доьхуш долу хӀума Адаман и даларха, адам Делан возаллеха цхьа а хӀума оьшуш а дац. فينبغي للداعي أن يجتهد في الدعاء وأن يكون على رجاء الإجابة ولا يقنط من الرحمة فإنه يدعو كريما. ТӀаккха оцу Деле ша доьхуш волчо, Деле доӀа деш волчо, оцу доӀанехь чӀагӀлойла, къахьоьгийла цо. Ша доьхуш долу хӀума Дала шена лур хилар са а туьйсуш, Деле доьхийла цо, Делан къинхетамах дог а ма дуьллийла цо, хӀунда аьлча Дела ша комаьрша ву. وقد روي عن الإمام ابن عيينة رحمه الله قال. Имам Ибн Ӏуяйнатах дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: لا يمنعن أحدكم الدعاء ما لم يعلم من نفسه، فإن الله قد أجاب شر خلقه وهو إبليس حينه. Цхьа а, шух цхьа а Деле дехар вуха ма кхетийла. Оцу Деле дехар тӀехь кӀад ма лойла, боху цо, дуй. Деле доьхийла, цо Деле доьхуш хуьлийла иза, тӀаккха оцу тӀехь, Деле дехар тӀехь кӀадо ма йойла цо, кӀадвелла иштта Ӏад ма Ӏойла иза. ХӀунда аьлча, боху, иблисна а Дала жоп делла. فإن الله قد أجاب شر خلقه وهو إبليس حين قال. Иблисо, иблисан Дала жоп делла-кх, иблис хӀун аьлла Деле? قال رب، قال أنظرني إلى يوم يبعثون. Къематде кхаччалца айхьа шена йина йолу оьгӀазло шена тӀехь, и оьгӀазло шена тӀехь къематде кхаччалца, и чӀагӀ ца еш, сацаелахь къематде кхаччалца, аьлла, Дала де аьлла долу хӀума ца дина, Далла дуьхьал даьлла ша доллушехь, оцу иблисо Деле дехна, къематде даллалц тӀаьхьатеттахьа ша аьлла, дуй. ТӀаьхьатеттина аьлла, Дала цунна жоп делла. Къематде даллалц и иблис ду адам галдоккхуш, адам Ӏеса некъа тӀе доккхуш, Делан некъа тӀера дӀахьовзош, и иблис долу дела, оцу иблисна Дала жоп делла дела, иблиса адаман тӀехь болх беш ду, адам Делан некъара галдаккха гӀерташ. Цундела ша доьхуш долу хӀума Деле, оцу тӀехь адамо кӀадо ма йойла. Деле доьхийла цо, Деле доьхийла адамо. Жиманиг а доьхийла, доккханиг а доьхийла. واسألوا الله من فضله. Делан комаьршонах Деле дехалаш. Делан комаьршо йоккха ю шуна. Делан диканаш дукха ду шуна. Аша Деле жима хӀума дехахь а, Деле шу и дала ду шуна. Деле аша доккха хӀума дехахь а, Деле и шуна дала ду шуна. И шуна даларха, Дела цу тӀера оьшуш хӀума дац шуна. فلا تدعوا مع الله أحدا. Делаца, Деле айхьа доьхучу хенахь, кхечуьнга ма дехалахь, кхечуьнга. Хьуьлла цхьа адам юкъе хӀоттадой, иштта адамийн ахь де бусалба стага, бусалба наха вовшийн доӀанаш дан мегаш ду. Бусалба стаге суна доӀа делахь, сайна доӀийца весет до хьоьга, суна доӀа делахь аьлла, бусалба нахе вовшийн доӀанаш дан дезаш ду, бусалба наха вовшийн дина долчу доӀина Дала жоп луш а ду. Цхьана бусалба стага, кхечу бусалба стагана диканца доӀа деш делахь, иза Дала жоп луш ду. Оцу бусалба стагана а цо доьхуш дерг луш ду, цунна луш дерг а хӀокху бусалба стагана а луш ду. Цундела бусалба наха вовшийн дехар Деле, бусалба нах, хӀай Дела, бусалба нах дӀанисбехьа, бусалба нах ийманехь нисбехьа, бусалба нах ларбехьа, Ӏалашбехьа бохуш, я цхьана адамийн цӀе а йоккхуш, хӀай Дела, оцу стагана гечдехьа, оцу стагах къинхетам бехьа, и стаг бусалба динехь нисвехьа аьлла, кхечу бусалба стага, оцу бусалба стагана хууш я ца хууш, цунна доьхуш долу хӀума Дала жоп луш ду. Иштта долу, иза кхин ду, ахь Деле деха дезаш долу хӀума кхечуьнга деха мегаш дац, я адаме деха мегаш дац, я пайхамаршка деха мегаш дац, я эвлияашка деха мегаш дац, я маликашка деха мегаш дац. Деле деха дезаш долу хӀума Деле деха дезаш ду. Эцу юккъехь цхьа а хӀума дан а дац, хӀунда аьлча Дала кхоьллина ду массо а хӀума, Дала лелош ду массо а хӀума. ТӀаккха Дала кхоьллина дуй, Дала лелош дуй хууш, хилчи, тӀаккха кхин хӀума цу юкъахь дан а дац. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «من تكفل لي أن لا يسأل الناس شيئا وأتكفل له الجنة». فقلت أنا، فكان لا يسأل الناس شيئا. Пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: Деле деха дезаш долу хӀума кхечуьнга ца дехар шена юкъара хилла волу стаг, ша оцунна ялсамане хир ю аьлла, оцунна юкъахь ву-кх ша, юкъара ву-кх ша, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. وفي صحيح مسلم عن أبي مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسعة أو ثمانية أو سبعة، فقال: ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وكنا حديثي عهد بيعة، فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. Абу Малик ал-АшджаӀи бохучу пайхамар асхьаб хилла, Дела реза хилла цунна, цо боху: тхо дара Делан элчанна гергахь, тхо исс вара, я бархӀ вара, я ворхӀ вара, оцу тӀехь дага ца богӀу цунна, дуй. Тхо дара, боху цо. Делан элчано элира, Делан элчанца байӀат ца до аша аьлла. Цуьнца, цунна муьтӀахь хир ду аьлла, цуьнца барт ца бо аша, байӀат бо, барт ца бо аша. ТӀаккха оха элира: хӀай Делан элча, оха дукха хан йоццуш хьоьца байӀат дан ма дина, аьлла. Дина ма ду оха хьоьца байӀат, аьлла. ТӀаккха элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: ألا تبايعون رسول الله؟ Делан элчанца байӀат ца до аша аьлла, юха а хаьттира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. فبسطنا أيدينا وقلنا: قد بايعناك يا رسول الله، فعلام نبايعك. ТӀаккха тхайн куьйгаш даржийра оха: хӀай Делан элча, оха до хьоьца байӀат, оха муха ца до хьоьца байӀат? До оха хьоьца байӀат, ахь бохучунна тӀехь ду тхо, аьлла, элира оцу асхьабаша. ТӀаккха Делан элчано элира: على أن تعبدوا الله. Далла Ӏибадат делаш, Далла Ӏибадат дийр ду аьлла, шена чӀагӀо елаш, элира Делан элчано. Далла Ӏибадат дийр ду аьлла хьуна хьоьца чӀагӀо йо оха, элира цара. ولا تشركوا به شيئا. Оцу Делаца накъост шаьш вийр вац алий, шена чӀагӀо елаш. والصلوات الخمس, пхи ламаз шаьш дийр ду алий, Делаца чӀагӀо елаш аьлла. ТӀаккха: ولا تسألوا الناس شيئا. Деле деха дезаш долу хӀума нахе доьхур дац алий, чӀагӀо елаш аьлла. ТӀаккха шаьш чӀагӀо йира цуьнца: Дела цхьаъ вийр ву оха, Делаца накъост вийр вац оха, Далла Ӏибадат дийр ду оха, пхи ламаз дийр ду оха аьлла, чӀагӀо йира, юха нахе доьхур дац аьлла. ТӀаккха эцал тӀехь лаьа тох, говра тӀера, эмкал тӀера шад охьайоьжча, и шад а лахахь волчуьнга хьалло ца олуш, и охьа а вуссий, и шад хьаоьцуш дара шаьш аьлла, элира пайхамар асхьабашка. Деле деха дезаш ду Далла хастам беш, Дала дина долу хӀума. Иза шена, Дала шена дина хилла долу диканаш дага а доуьйтуш, Деле деха дезаш ду. ХӀай Дела, ахь хӀара дика ма дира суна. ТӀаккха, хӀай Дела, могуш-маьрша а волуш, хӀокху хене ма ваьккхира ахь со. ТӀаккха Дала иштта цхьа къаьсттина шена дина долу диканашийн цӀераш а йохуш. ХӀокху меттехь хӀара дика ма дира ахь суна, хӀокху меттехь хӀара дика ма дира ахь суна бохуш, Дала шена дина хилла долу диканаш, церан цӀераш а йохуш, уьш дага а доуьйтуш, Деле деха дезаш. Иштта Деле деха дезаш, хӀокху меттехь хӀара дика дира ахь, хӀокху меттехь гӀо дира ахь суна, хӀинца а дехьа суна бохуш, Дала шена ша доьхуш долу хӀума даларе са а туьйсуш, Деле деха дезаш. وفي الحديث القدسي يقول الله تعالى, къудси хьадисехь боху, Дала боху, Дала боху аьлла пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك مما عندي شيئا. Дала боху къудси хьадисехь. Къудси хьадис Къуръан тӀехь яздина дац иза, къудси хьадис пайхамар аьлла ду, Дала боху аьлла. Иза Делан къамел ду, къудси хьадис. А Къуръан а Делан къамел ду, и Къуръан тӀехь яздина ду. Къудси хьадис Къуръан тӀехь яздина доцуш дерг ду, иза Делан къамел ду. ХӀай шен лайш, боху Дала, шух уггар хьалхарниг, шух уггар тӀаьхьарниг, шу адамаш, шу жинаш, цхьана агӀор а довлла, шега дехчи, ша оцу дуьнен мел кхоьллича дуьйна хьан долу адам, жин, цара дехча хӀоранний, хӀораммо мел доьхуш долу хӀума ша царна делчи а, боху Дала. ما نقص ذلك مما عندي شيئا. Оцу хӀора адамо, жино хӀокху дуьнен чу мел даьлла долчу, хӀора адамо, жино мел доьхуш долу хӀума хӀоранний цара мел доьхуш дерг ша дӀаделчи а царна, шена гергахь долчух хӀумма а оьшур долуш дац хьуна иза, боху Дала. ادعوا ربكم تضرعا وخيفة إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Шайн Деле дехалаш Далла хьастаделла, кӀадделла, гӀелделла. Деле дехалаш. Далла безаш бац шуна бохам беш хилла болу нах, зулам деш хилла болу нах, Далла безаш бац шуна. Лаьтта тӀехь бохамаш ма белаш, Деле кхайкхалаш, Делах кхоьруш долуш Деле кхайкхалаш, Делан къинхетаме сатуьйсуш долуш Деле кхайкхалаш. Делан къинхетам ма дикачу нахана герга бу хьуна, Делан къинхетам дикачу нахана хир болуш бу хьуна. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, Деле шен хьашт долуш долу хӀума Деле дехар, ша доьхуш долу хӀума жима хӀума делахь, ша доьхуш долу хӀума доккха хӀума делахь, иза Дела цхьаъ вар а ду хьуна, Далла Ӏибадат дар а ду хьуна боху Ӏеламнаха. И Деле ца дехар динах валар а ду хьуна боху. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Хьан Дала, шу Дала боху, шега деха, ша жоп лур ду шуна. И нах шега дехарх куралла еш хилла болу нах, шена Ӏибадат дарх куралла еш хилла болу нах, уьш жоьжахати чу гӀур бу хьуна, оцу жоьжахати чохь гӀелбина, сийсазбина жоьжахати чу бохуьйтур бу хьуна уьш Дала. Дала мел бахкийтина хилла болу пайхамарш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, уьш Деле доьхуш хилла. Деле дехар иза Ӏибадат долу дела. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Уьш бара хьуна боху, и пайхамарш, Дала бахкийтина хилла болу диканашка шаьш сихо еш бара хьуна уьш боху. Тхоьга доьхуш бара хьуна уьш боху Дала. Шех кхоьруш а, тӀаккха шен къинхетаме сатуьйсуш а, тӀаккха шена хьастабелла бара хьуна уьш. Уггар Дала кхоьллинчарех къастанаш, хаьржинаш уьш а, дика нах а уьш, Дала бахкийтина пайхамарш бу уьш. Делан салам хуьлда царна. Цара Деле доӀа деш хилла-кх, шаьш Дала къастийна доллушехь, шаьш Дала хаьржина а доллушехь. Цара Деле доӀанаш деш хилла-кх. Олуш хилла цара: Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Адам-пайхамаре Хьавас олуш хилла: قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Адам-пайхамарс, Делан салам хуьлда цунна, Хьавас элира: «ХӀай тхан Дела, оха тхайн догӀмашна зулам дина-кх. Ахь хӀинца тхуна геч ца дахь, ахь тхох къинхетам ца бахь, тхо дакъаза дойла-кх», аьлла, Деле дехна цара. Уьш Дала къастийна а хилла, Дала базбина хилла уьш, хӀетте а Деле дехна-кх цара. Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала безачу пайхамаршна юккъехь веза пайхамар ву иза, Делан салам хуьлда цунна. Улул Ӏазми минар русул, пайхамаршна юккъехь, элчанашна юккъехь безачарех цхьаъ Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Деле дехна-кх цо. ХӀун аьлла дехна цо Деле? Деле доӀа дина-кх цо. Цо аьлла: «قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين». ХӀай Дела, со ларло-кх хьоьца, ас дехарх, сайна хууш доцуш долу ас хьоьга дехарх ларло со. Ахь суна геч ца дахь, ахь сох къинхетам ца бахь, со дакъазаваьлла ву-кх, гечдехьа суна, Дела, къинхетам бехьа сох, аьлла, Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаршлахь, элчанашлахь уггар везачу пхеаннех цхьаъ ву иза. Цо бах. Цо и маца аьлла? Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 900-600 шарахь нахе дин кхайкхийча, нахе. Цо кхайкхийна дин хӀун дин ду, бусалба дин ду. Цо кхайкхийнарг хӀун ду, Дела цхьаъ вар ду-кх цо нахе кхайкхийна. ХӀай нах, Дела цхьаъ ве, Дала бохург де, Дела реза воцуш, Дала ма де бохуш долчу хӀуманашех ларло бохуш, и Дела цхьаъ вар ду-кх цо 900-600 шарахь кхайкхийна. 900-600 шарахь Дела цхьаъ вар ша кхайкхийча, цуьнга иман дуьллуш берш дукха а ца хилла. ТӀаккха Дала омар дина цуьнга хӀурдкема а дай, оцу хӀурдкеман тӀе хьайца иман диллинарш хьалабаха аьлла, и меттехь хӀурдкеман тӀе хьалаваьллачу хенахь, цуьнан кӀанташлахь цхьа кӀант хилла-кх оцу хӀурдкеман тӀе хьала а ца волуш. И меттехь хӀурдо хӀаллаквина иза, хӀурдо иза хӀаллаквича, Нухь-пайхамар дехна-кх, Делан салам хуьлда цунна, шен кӀант вара иза, гечдехьа, хьалхаваккхахьа иза аьлла. ТӀаккха Дала цуьнга аьлла-кх, хьан кӀант вацара хьуна иза, и Ӏамал нийса Ӏамал еш вацара иза, Дела реза воцу Ӏамал еш вара иза, цундела и хьан кӀант вацара, цо еш йолу, нийса йоцуш йолу Ӏамал, Дела реза воцуш йолу Ӏамал хьуна хууш яцара. Иза аьлла, шен кӀант вехна, шен кӀант цунна Дала ца велла, хӀунда аьлча Дела реза воцуш йолу Ӏамал Дала ма де аьлла долу хӀума деш хилла дела, уггар веза пайхамар волушшехь, элчанаш юкъехь, безачеран пхеанна юкъехь цхьаъ а волушшехь, Делаца къамел деш. ТӀаккха Делан къамел цунна хаза а хезча, Делан къамел деш. Дала цо дехнарг луш долушшехь, и Дела цхьаъ ца веш хилла волуш, и шен кӀант. Дела реза воцуш Ӏамал еш хилла волу и шен кӀант. Ахь шега вон вийхира и кӀант, иза нийса йоцуш Ӏамал еш вара хьуна аьлла, Дала бехк баьккхина цуьнгара. Дала шегара бехк баьккхича, цо аьлла-кх: «Со хьоьца ларло, ас дехарх хьоьга сайна ца хууш долу. Ахь хӀинца сайн кӀант ас хьоьга вехарна, иза хьо реза воцуш йолу Ӏамал еш волуш а, ас иза хьоьга вехарна, суна гечдехьа, сох къинхетам бехьа», аьлла, Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле дехна. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم». Муса-пайхамар хилла, Делан салам хуьлда цунна, Делаца къамел деш, Деле доьхуш, Делан къамел хаза а хезаш, Делаца къамел дукха дарна, Делаца къамел динарг аьлла, иштта шен цӀе а йолуш хилла, ну, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Муса-пайхамара Деле шена гечдар дехна, Дала цунна геч а дина, хӀунда аьлча Дала ша гечдеш волу дела, къинхетам беш волу дела. Дауд-пайхамара, Делан салам хуьлда цунна: «وظن داود أنما فتناه فاستغفر له وخر راكعا وأناب». Дауд-пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Деле шена гечдар дехна-кх. Деле гечдар дехна цо, рукуӀий, сужудий вахана, тоба а дина, Деле иштта гечдар дехча, Дала гечдина цунна. Сулим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала ша зийра боху. Сулим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан метте, цунах терра цхьа жин охьахиъна, Сулим-пайхамар мухӀар шен куьйгах а доьллина, шен пӀелгах а доьллина. И меттехь Сулим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, юха ша оцу шен метте дӀакхаьчча, Деле шена гечдар дийхира цо. «ХӀай Дела, суна гечдехьа», аьлла, Деле гечдар дийхира цо. ТӀаккха Сулим-пайхамар пачхьалкх йийхира цо, кхин цхьанна а хир йоцуш хилла йолу пачхьалкх дохьа шена аьлла, Деле дийхира цо. Дала цунна яла а елира, цхьанна а хир йоцуш йолу пачхьалкх. Дала шен халкъалахь уггар вазвина хилла волу, уггар шена везаш хилла волу Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала хьуна гечдина, хьалха хиллачунна а, тӀаьхьа хиллачунна а аьлла, цо дина къинош доццушехь, Дала хьуна гечдина ду-кх аьлла, шега аьлла а воллушехь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша Дела догӀучу дийнахь 70-зза сов Деле гечдар доьхуш ву аьлла. 100-зза сов Деле гечдар доьхуш ву аьлла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доӀа деш хилла-кх: «ХӀай Дела, суна гечдехьа ас дина хилла долчу къиношна, со галвийларна, суна ца хууш даьлла долчу хӀуманна, ас дан ца дезаш сов дина долчу хӀуманна, айса дине хууш долчу хӀуманна а, айса дина долчу къиношна, айса хаа а ца хууш дина долчу къиношна а, айса дина долу къинош, сайн лаамехь дина къиношна а, сайн лаамаза дина хилла долчу къиношна а суна гечдехьа, айса хьалха динчу къиношна а, тӀаьхьа хӀинца динчу къиношна а, къайлаха динчу къиношна а, гучахь динчу къиношна а гечдехьа суна», олуш, иштта Деле доӀа деш хилла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала хьуна гечдина хьуна аьлла, шега аьлла а долуш. Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Нухь-пайхамар, Салихь-пайхамар, цу шинна Деле дехначу хенахь Дала жоп делла цу шинна. «قال رب انصرني بما كذبون», аьлла, шимма а иштта доӀанаш дина: «ХӀай Дела, суна гечдехьа». Цу шимма Дела цхьаъ ве бохуш нахе кхойкхуш хилла, Дела цхьаъ ца веш, уьш харц бина, эцу шаьш харц бинчу хенахь: «ХӀай Дела, гечдехьа», аьлла, оцу шимма а Деле гечдар доьхуш хилла, Дала гечдеш хилла. «ГӀо дехьа суна», олуш хилла цу шимма, Дала гӀо а дина цу шинна. Лут-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо нахе кхайкхош хилла Дела цхьаъ ве, Дела реза воцуш долу хӀума ма леладе, Делан оьгӀазло хир ю шуна бохуш. Нах и кхайкхийча, оцу юьртарчу наха олуш хилла: «Арабаха и нах, хӀора нах цӀана хила лууш нах бу», бохуш, юьртах арабохуш хилла уьш. «أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون». Лут а, цуьнан доьзал а шайн юьртара арабаха, и нах цӀена хила лууш нах бу, аьлла, эцу наха олуш хилла цара. И меттехь оцо Деле доьхуш хилла. ХӀун аьлла дехна цо Деле? «قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين». Цо Деле дехна-кх тӀаккха: «ХӀай Дела, оцу наха еш хилла йолу и Ӏеса Ӏамалх ша цӀена ву, оцу Ӏеса Ӏамалх ша, шен доьзал а ша хьалхавахахьа», аьлла, эццехь Лут-пайхамар Деле доӀа дича, Дала цунна доӀина жоп делла. Юьртах ара а довлий, дӀагӀо, и юрт ша буха йохуьйтур йолуш ю аьлла, и меттехь цуьнца иман диллинарг, цуьнца араваьлла, эцу юьртахь биснарш Дала уьш латта буха а бохуьйтина, хӀаллакбина дӀабаьхьна. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къам ФирӀавно ницкъ беш болчуьнгара хьалха а даьккхина, гӀурдал сехьа а даьккхина, и меттехьа Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен къоман юккъера дӀа а ваьлла, Делаца чӀагӀо, Делаца иштта къамел, Дела Далла тӀе ваха везаш ву сан, Делаца къамел дан ваха везаш ву ша аьлла, Далла дуьхьал Муса-пайхамар Делаца къамел дан ваханчу хенахьа, цуьнан наха Муса-пайхамаре хьан цӀа валий, шайна цхьа эса а дина, оцу эсан чу иштта цхьа иштта латта а диллина, и эса Дела ву бохуш, оцу эсан Ӏибадат дина хилла. И меттехьа Муса-пайхамара цӀа веача оьгӀаз а вахана, шен вешина дов дина, нахана а дов дина, эццехь Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀа дина-кх, гечдехьа аьлла. Дала цо дина долчу доӀина жоп делла. Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀа деш хилла: «رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين وللمؤمنات». ХӀай Дела, суна гечдехьа, сан дений, нанний а гечдехьа, сан чу веанчунна а гечдехьа, иман диллина а волуш сан чу веанчунна а гечдехьа, ийман диллина хилла болчу стегаршна а гечдехьа, ийман диллина хилла болчу зударшна а гечдехьа аьлла, Нухь-пайхамар доӀа деш хилла, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамарийн да ИбрахӀим, Делан салам хуьлда цунна, шена доӀа дина а ца Ӏаш, шен тӀаьхьа богӀуш болчу доьзална а диканца доӀа деш хилла цо. Цо олуш хилла: «رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب». ХӀай Дела, со вехьа ламаз деш болчарех, вехьа со. مقيم الصلاة, ламаз деш болчарех вехьа со. ХӀай Дела, сан доьзалех бехьа ламаз деш берш. Сан доӀина гечдехьа, сан доӀина жоп лохьа. Суна а гечдехьа, тхуна а гечдехьа, сан дений, нанна а гечдехьа. Ийман диллина хилла болчу нахана а гечдехьа аьлла, доӀа деш хилла цо. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша пайхамар ву хьо Дала иштта элчаналла тӀедиллина, элча а, пайхамар а хилла Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шена тӀедиллича, шен ваша ХӀаронна а накъост вехьа шена аьлла, Деле дехна цо. Иза а Дала жоп делла, иза а делла цунна. Цуьнан вешех ХӀарон пайхамар, ший пайхамар хилла и шиъ, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «دعوة الرجل لأخيه بظهر الغيب مستجابة، وملك عند رأسه يقول: آمين، ولك بمثل ذلك». Цхьана стага шен вешин, эр ду-кх иза, шен бусалба вешин, я цхьана адаман кхечун диканна цо къайлаха доӀа деш делахь, цхьанна хууш доцуш къайлаха диканца доӀа деш делахь, и доӀа жоп луш ду боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу стеган коьрте хиъна Ӏаш малик ду цунна, амин олуш. Хьенехан гечдехьа аьлла, хьенех нисвехьа бохуш, къайлаха оцу стагана бен хезаш доцуш, цо доӀа деш делахь, цхьа адам бусалба динехь нисвехьа, цхьа Ӏеса велахь, Ӏеса лелаш велахь, Ӏесаллех вукхаваккхахьа иза, Ӏеса нийсачу новкъа вахьа иза бохуш, цхьана адамана диканца доӀа деш делахь, цуьнга ла а доьгӀуш, цунна цо доьхуш долу хӀума амин бохуш малик ду цунна. ТӀаккха и доӀа Дала жоп луш ду. ТӀаккха и ша Дала цунна нисвар доьхуш, ша Дала нисвеш ву иза. Закария-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Закария-пайхамар волччигахьа Марьям хилла, Дела реза хила цунна. Марьям йолчу массо а веи цунна, цунна хьалха рицкъ карош хилла. И рицкъ мичара ду аьлча, Дала хьалуш ду и рицкъ олуш хилла Марьям, Дела реза хуьлда цунна. Эццигахь цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, Ӏийса-пайхамар дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, Закария-пайхамар воккха стаг хилла иза. ТӀаккха цуьнан хӀусамнана доьзалхо ца хуьлуш хилла, и меттехьа Закария-пайхамар Деле доӀа дира: «ХӀай Дела, Суна а лохьа доьзал, аьлла, Деле, шен доьзалхо вийхара цо. ЦӀена хилла волу доьзалхо лохьа суна. Ас доьхуш дерг хезаш вара хьо, доьхучунна жоп луш вара хьо, аьлла, Закария-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле дийхира, доьзал бийхира цо, воккха стаг хан, воккха ша волчу хенахь. ТӀаккха доьзалхо жима волчу хенахь ца хилла, иштта и меттехьа Деле цо дехча, Дала цунна доьзалхо велира. Иштта шега доьхучунна жоп луш ву Дела. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة. ХӀора пайхамарша, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀанаш деш хилла: «ХӀай Дела, тхо дехьа хьоьга иман диллинчарех, дехьа тхо, тхан доьзал а бехьа хьайга иман диллинчарех», бохуш, Деле доӀанаш деш хилла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ансарашна а доӀа дина-кх вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Ансараш муьлш бу? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнца болу асхьабаш шайна тӀе а лаьцна, царна гӀо динарш бу ансараш Мадинатара. Пайхамар царна доӀа дина: «ХӀай Дела, — аьлла, — اللهم ارحم الأنصار, ансарашна гӀо дехьа, царех къинхетам бехьа», — аьлла, Деле доӀа дина вай пайхамар. Церан доьзалшех къинхетам бехьа, церан доьзалийн доьзалшех къинхетам бехьа, аьлла, пайхамар доӀа дина, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم ولا تدعوا على خدمكم ولا تدعوا على أموالكم. لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيه عطاء فيستجاب لكم». Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, шайн догӀмашна гӀонца доӀа ма делаш, сардамаш ма делаш боху ду-кх иза. Шайн догӀмаш сардамаш ма дехалаш. Ай, Дала хӀаллаквойла со бохуш, цхьаболчу наха сардамаш доьху шайн догӀмаш. Иштта сардамаш ма дехалаш боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шайн доьзалшна сардамаш ма дехалаш. Дала нисвойла хьо, Дала хӀаллаквойла хьо олучул а, Дала нисвойла хьо, Дала ийманехь нисвойла хьо, Дала кхетавойла хьо, Дала иймане валавойла хьо бохуш, диканца делаш доӀа, гӀонца доӀа ма делаш шайн доьзалшна. Шайн чохь болчу нахана а гӀонца доӀа ма делаш, шайн даьхнина а гӀонца доӀа ма делаш, гӀонца сардамаш ма дехкалаш. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «ثلاثة تستجاب دعوتهم: الوالد والمسافر والمظلوم». Кхаа адаман доӀина Дала жоп луш ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дас шен доьзална деш долчу доӀина Дала жоп ло. Шен доьзална дас: «ХӀай сан доьзал, хӀай сан доьзал, ийманехь нисбе ахь, кхетабе ахь, хьайн некъа тӀехь нисбе ахь», бохуш, диканца шен доьзална доӀа деш делахь, диканца Дала жоп луш ду. Сардамаш доьхуш делахь, оцунна дас доьзална олуш долу хӀуманна жоп луш ду боху. Новкъа бовла болу нах, новкъахь халонаш хуьлуш ю адаман, некъ хала бу, цундела новкъа ваьлла, новкъахь волчу стага доьхуш долчунна Дала жоп луш ду. Шена зулам дина, цхьана адамо кхечу адаман зулам дахь, шена зулам динчо доьхуш долчунна, нагахь санна цхьана адамо кхечу адаман зулам дахь, оцу шена зулам динчо, шена зулам динарг, хӀай Дела, хӀаллаквай дӀаваккха, хӀай Дела, галваьлла хир ву-кх иза, иймане нисвалаве ахь иза, кхетаве ахь иза аьлла, цо цунна диканца, шена зулам динчунна, цо цунна диканца доӀа дахь, Дала цунна дуьнен чохь а, эхартахь а ял лур ю. ТӀаккха цунна гӀонца цо доӀа дахь, тӀаккха иза Дала жоп луш ду цунна. Кхаа стага доьхуш долчунна Дала жоп ло аьлла, пайхамар хьадис долу Дела, Делан салам хуьлда цунна. ИбрахӀим пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين». ИбрахӀим пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, суна хьукм, говзалла, хьукм бохучунна, пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, шена говзалла йоьхуш хилча, иза Дала мел кхоьллина долу хӀума, Делера, Делан дикане кхиъ, Делан дика оьшуш ша долу дела, Дала кхоьллина мел долу адам, ИбрахӀим пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «ХӀай сан Дела, суна говзалла, говзалла лохьа суна», аьлла, Деле доӀа деш хилла. Дикачу нахана тӀе а кхиавехьа со, олий. Веза пайхамар ша волушехь, везачу пайхамаршна юкъехь ша волушехь, цо кхиъ Делан дикане сатуьйсуш, Делан дика доьхуш хилла. ХӀунда аьлча Делан дика доккха долу дела. Дала ийманехь, бусалба динехь нисдойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. أستغفر الله وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر.